Hallelujah. Faafetai team. Ia, oo le taimi o le upu a le Atua. It's time for the word of God for our non-speaking, non-Samoan speaking friends. Ia, o lea ua amatalia le vaiaso o Kerisimasi. Faatalofa atu i matua faaleagaga, malo le malaga manuia. Nisi foi o le tatou auuso sa valavala i nai taimi o tuagia le maalofia, faalavelave tutupu ma le valaau paia a le Atua i e ua alofaina ma matua pele. Faafetai i le Atua o lea ua tatou toe feiloai ma potopoto i Lona malu i le manuia, saogalemu, le olioli o le Alii. Amene. O le vaitau o le olioli. Amene. E le tatau la ona i ai se isi e sau faanoanoa i lenei taeao. Ua e sau i le fale o i ai le olioli. Amene. Leaga o lea ua oo i le vaitau o le olioli. Amene. O le vaitau e faamanatu ai e le toatele o le au faapaupau, fai mai o le Kerisimasi. Pau lava lena o le upu e tau e latou. Fai ai latou pisinisi ma fai ai lenei ma lena ma le i ma le o ma le pati. Amene. A o le au kerisiano, oe ma au, o le aso fanau o le tatou Faaola. Amene. O le mea lea e tatau ai, o le aso fiafia i le au kerisiano, o le aso o le olioli. Amene. Haleluia, haleluia. Ia, e le umi se faamalosi, pei ona ou fai atu, o vaitau nei, ia, na o le upu o le olioli, upu o le faafetai, upu o le viiga i le Atua. E manaia la foi o le mea, o lou alu atu e amenemene mai. Amene. Ia, a e vaivai loa foi le amene, lona uiga ua lava lena. Ia, ae faafetai i le tatou mafutaga, talofa atu. Fai foi ni uo asiasi ni malo, ua tatou mafuta i lenei taeao, ia, talofa i le Suafa faapelepele o Iesu Keriso, lo tatou Faaola manumalo lea. Amene. Tusi o Roma na fai mai ua manumalo a'ia'i tatou ona o le manumalo o le tatou Faaola. Amene. Manumalo i le a? Mea uma lava. Manumalo muamua i le oti ma le tuugamau. Amene. Haleluia. O le tala lelei lea na aumai i 2000 tausaga pe a talu ai. Lea e molimauina e Luka tusitusia na aumai e le agelu i le au leoleo mamoe, o le tala lelei ou te aumaia, olioli tele ai le nuu uma. Amene. O le taeao lenei, le vaveao lenei, o le po lenei, le valuapo, lata i le ao, fanau ai le Faaola. Amene. O le Faaola lea, o le Atua lea na na afio mai i le lagi. Amene. Na fai mai na auina mai lona alo pele, ae a tatou faitau i ai ma molimau i ai e ala i le molimau a Isaia, perofetaga Isaia 9. O le Atua lea na auina mai lona alo, o ia lava lea na sau. O se mea matautia lea na kuai gugulu ai lena vaitau 2000 tausaga talu ai. Ui, fai mai o le Atua ua sau e faatasi ma tagata. Ua liutino ma tagata mai le Atua. Amene. O se mea fou. Amene. O le a le mea e iloa ai i le ata lea? E fia mafuta le Atua ma lana tagata na fai. Amene. Tatou iloa le mea na tupu. O le mea lea sa fai. Uma na faia e le Atua Atamu ma Eva, oka le manaia, mafutafuta, talatalanoa, felosipi. Amene. Ae ina ua sese le tagata, ona o le tasi foi atalii o le Atua na sau faasese Atamu ma Eva. Le alii lea o Satani. Tulia ai le tagata. Tuli ese e le Atua. Amene. Ua oo mai ai foi le oti. Amene. Aua o le mea sa tuu e leai se oti. Faapenei la tatou te faavavau lava i le manuia ma le lelei o le Atua ma le olioli o le Atua, i le amiotonu o le Atua ma le paia o le Atua. E leai se amio leaga. Amene. E leai se agasala, aua o le mea lea na oo mai ai le oti. O le mea la lea e tau faaali atu i le tatou feau i le taeao lenei, o le Faaola lea na fanau mai, na sau e talepe le oti. Amene. Ia. Faafetai le Atua i lau upu. Talo e faamanuia, faauu i au Afioga Paia, faauu la matou faalogologo a o e fetalai. Faauu lau auauna, ia viia oe le Atua, ona o Iesu. Amene. Aleluia. Luka e 2. Le amataga o le tatou lauga lena na amata atu faapena, ona o lea ua amatalia le vaiaso o le Kerisimasi. Tatou te aumaia se mafaufauga o lenei taeao, taulai le tatou tomanatu, oi se Atua ina alofa i ni tagata. Faitau mai le 10 ma le 11 faamolemole. Ona fai mai lea o le agelu ia te i latou, Aua tou te matata'u, auā faauta, ou te aumai ia te outou le tala lelei o le olioli tele e oo mai i le nuu uma, auā o le aso nei ua fanau ai ia te outou le aai a Tavita, le Faaola, o ia o Keriso le Alii. Amene. Ma le Mataio. Faauta, e tō le taupou, ma fanau mai le tama tane, latou te faaigoa foi ia te ia o Emanuelu, o lona uiga pe a faamatalaina, ua ia te i tatou le Atua. Amene. Manatu muamua lea i le tatou lauga. O le mea sa tupu i le 2000 tausaga lena talu ai, na aumai ai le perofetaga na tupu ai le mea lea, na fanau mai ai Iesu Keriso i le taupou. Ua leva ona valoia e perofeta. Faapea ia le perofetaga a le toeaina o Isaia, faauta e tō le taupou, fanau mai le tama, latou te faaigoa foi ia te ia o Emanuelu. O lona uiga pe a faamatalaina, ua ia te i tatou le Atua. Amene. God is with us. Ia po o le God with us. O se mafaufauga muamua lena ou te tuu atu ia te oe. Tusa pe o se mea ua uma ona tupu i le 2000 tausaga talu ai, ta te toe faitau le Tusi Paia toe manatua i ua ia i tatou le Atua. Amene. E ui lava ua uma ona faatino le galuega a Keriso, ua toe foi i le lagi, toe afio i le lagi, o lo o i le itu taumatau o le Tama o lo o faufautua mo i tatou le au filifilia, le au kerisiano, a o lo o i tatou Lona Agaga Paia. Amene. Amene. O se tala lelei. E ui lava e i ai le aiga faaleagaga o le Atua i le lagi. Amene. E talitonu e i ai le aiga o le Atua ma le fanau a le Atua i le lagi. Faaleagaga. Amene. O le aualii ia na ala ai na sosolo tele mai le agasala i le lalolagi lea na ala ai na fai mai le Atua ua ou salamoa. E molimau ai le Kenese 6 fai mai ua omai fanau a le Atua. Ua tilotilo mai ua aulelei tele le fanau o tagata. O la e iloa e le aualii, o tagata na fai e le Atua, o lea e fia fau le aiga o le Atua i le lalolagi. Amene! O la e i ai le aiga a le Atua faalelagi, faaleagaga, ua mautu, a o lea e fia fai lona aiga faalelalolagi. Amene! Aiga e vaaia e mata. E le o se aiga faaleagaga, o le aiga faaletino. Ae omai le aualii, fai mai ua fenofoai ma fanau a tagata. Uma lava fai le faaupuga lena i luga ae sau i lalo fai mai, tupu tele le agasala. Salamo le Atua, fai anoa, ua ou vaai atu i le leaga ma le agasala. Aisea? O lea ua faatetele e le aualii ia ua omai. O isi o le fanau a le Atua. O le a le mea na tupu? Tutupu mai sauaiga aso. Amene. Amene. Le aualii lava na lea na oo mai lava i le taimi o na fau ai le olo i Papelu, o la e i ai le aualii na. E oo mai lava i le taimi o Tavita, na totoe lava le aualii na. Koliata ma le au sauaiga e fagagau mai i le aualii. Matautia a. Ae na saili mai lava le Atua e fia mafuta i lona aiga ma faaleleia pea lona aiga i le lalolagi lenei na ia faia. Amene. Aua ne i i ai se taimi e faalotolua ai lau talitonuga lea, o lea e i ai le Atua ma i tatou. Amene. O Lona Agaga Paia lea e afio i totonu ia i tatou. I fea? I totonu ia te oe ma au. Mai e le afio ia i malumalu e faia e lima, ae afio i fea? I totonu o le au faatuatua. E afio ia te au, e afio ia te oe, e toatele tatou e afio i le malumalu tele ma le lalolagi o kerisiano e afio ai le Atua. Amene. O se mea matautia. O le afio mai foi lea o Keriso, na faatu ai lona Malo i le lalolagi. Na e molimau ai lava le Isaia e 9, Fanau mai mo i tatou le Tama, foaina mai mo i tatou le Atalii. E i lona ua le Malo, e igoa ia o le Silisili Ese. Vaai, o igoa ia o le Atua. O ia o le Atua malosi, o le Tama o le faavavau, o le Alii o le filemu, o ai e aumai i suafa o le Atua. Amene. Mulimuli mai i lalo ifo i fai mai, e tupu tele lona Malo. Ai le Malo? Le Malo lea. Malo o Keriso lea na faatu i le lalolagi. E leai se mea e gata mai ai lona malosi ma lona mana. Amene! Lea na laga fetalai ai Iesu e le mafai e faitotoa o Seoli ona manumalo i ai le Malo lea. Lea ua e alaala mai lou olioli ma lou fiafia i lenei taeao ina ua ia i tatou le Atua. Emanuelu. Amene! God is with us. Prophesied by Isaiah many, many years before the birth of Christ. 2,000 years ago. And when the Word of God says, the Word of God is alive, amen. We read about it and it's like, yes, thank you, God. E te manatua i matou. You are mindful of us. Le faapea Salamo, o ai le tagata ua e manatu mai ai, le ata o le tagata ua e asiasi mai ai. Amene. Aua o le vaai a le aualii ia faaleagaga le vaai mai a kakou. Faapea, le Atua, o ai le tagata ua e manatu i ai? Amene. Lea ua ave, ua alu Iesu ina ia toe faaola le tagata. A o lea e toatele lou aiga faaleagaga i le lagi. Atalii o le Atua aemaise o le au agelu. Amene. Ave feau. Thank God that he wants to build his family on earth. Amen. That he literally came down to earth to be with his people. How? Through Jesus Christ, our Lord and our Savior. Amen. Manatu e lua. E le gata ua ia i tatou le Atua, a ua faapei le Atua o i tatou. God like us. He has to be made like us. How? Afio mai Iesu Keriso, fai mai ua liu tino. Liu tino tagata. Faalogologo tagata i aso ia, faapea, e fou lea mea i le faalogo, e faauigagatā foi. Aua le faalogo o le Atua e mamana, e mamalu, e matautia, e faaleagaga, e le vaaia e mata. A o lea ua fai mai, ua liu tino tagata le Atua. Amene! O se, o se news e lua ni mea e tupu ai i lena taimi. Excited, fear. Amene! O le, o le faapea, e fou lea mea i le faalogo. E le i tupu muamua se mea faapea. But, tatau ona sau le Atua i lona itu tagata, ia faapeia ia o ona uso. Na e molimau le Eperu e lua, faamolemole lau susuga i le tatou faitau tusi. O lenei, ina ua i ai le fanau le tino tagata ola, Na faapea foi ona ua i ai ia te ia, ina ua faaumatia e ia i lona maliu, o le ua i ai le malo e oti ai, o le tiapolo lea, ma tuusaunoaina ai i latou uma o e na faapologaina i o latou olaga uma, ona o le matau le oti, auā e moni, e le fesoasoani o ia i agelu, peitai ane, o le fanau a Aperamo, o loo fesoasoani o ia i ai. O le mea lea, ua tatau ai ina ia avea o ia ia faapei o ona uso i mea uma lava, ina ia faia o ia mo se taulaga sili, e alofa ma faamaoni i mea a le Atua, ina ia faia e ia se togiola mo agasala a le nuu, auā na tigaina o ia ina o faaosoosoina, o le mea lea ua mafai ai o ia ona fesoasoani i e ua faaosoosoina. Amene. Afai ua e silasila ifo i le faasologa o le tatou tusi, o le mea lena. Silafia lelei e le Atua, e tatau ona liutino tagata mai ina ia mafai ona faataunuu le misiona. Ia faapei lava o lana tagata na fai, faapei o oe ma au. Amene. Faitino, e i ai lagona, faapea le mea na afio mai le tatou Faaola o Iesu. Amene. Ina ia lea sa faitauina nei. Fuaiupu 14 na fai mai ina ia faaumatia ai e ia i lona maliu, o lea ua i ai le malo e oti ai o le tiapolo lea. Amene. Tala a le Tusi Paia o le tiapolo lea e nofo i lalo i le tele o le lalolagi. O lea e feafea le isi i le oki. Aisea? O le tiapolo lea e aumaia le oki. Amene. O le a lea e fai mai le Tusi Paia? A o lea ua afio mai le Atua ua avea ma tagata. Ua i ai lagona faaletagata. Yes. Taimi o le misiona a Iesu sa vaivai, sa le lava, sa fia ai, sa fia inu, sa ita. Amene. Sa fiafia, sa olioli, sa tofotofoina ma faaosoosoina e pei oe ma au. Taimi lenei o le ta savaliga faaleagaga. Amene. A o mea uma ia, lea e tala le Tusi Paia, na manumalo ai Iesu. E le i faiaina ai Iesu, e le i toilalo ai Iesu, even though o ia o le tagata. 100% lagona faaletagata. A na sau Iesu na o le 100% faale-Atua, e ailoga e tupu le mea lea. Amene. E afu lau alii ia me fasioti Iesu pe a faapea e sau e leai se itu tagata, ae na o le itu Atua e sau ai le Atua i le lalolagi. Amene. Mai le poto o le Atua. A, o le tala lelei e tatau ona tatou olioli ai. Ua sau lava le Atua faapei o se tagata. Le molimau ai Ioane ua liutino tagata le upu. O ai? O ai le upu? Iesu, Ioane muamua na i ai, a, Sufa. Ua liutino tagata le upu, sa mau foi o ia ma i tatou, na matou matamata i lona mamalu, o le mamalu lava lea o le Alo e toatasi o le Tama, ua tumu o ia i le alofa tunoa ma le faamaoni. O le mamalu lava lea o le Alo e toatasi o le Tama. O le mamalu lea o le Atua. Lea na vaavaai ai ma molimau ai Ioane, Mataio, ma le ausoo uma. Fai mai na tagotago i ai, na vaavaai i ai. Na foi e molimau ai Paulo ia Filipo, ia Filipi, sorry. Filipi e 2, 5 e oo i le 8. Ia ia te outou foi lenei manatu o ia Keriso Iesu, o le sauiga faatasi ma le Atua, e le i manatu o ia o se mea e uumau lona tulaga tutusa ma le Atua, a ua sasaa atu o ia e ia lava, o faimona le uiga o le pologa, i lona fanau mai faapei o se tagata, a o iloa o ia i ona foliga e faapea o se tagata, ua faamaulalo o ia e ia lava, ua na anaana ua oo ina maliu, o le maliu lava lea i le satauro. Amen. Praise God. Thank God. He is mindful of us. He has to be like all of us. Amen. To come in flesh, with a physical body, with all the pain and suffering he went through, temptations, and you name them all, you name them all. Thank God. Not only he is with us, but he is becoming like one of us, so we can accept him, so that he can make Redemption through his blood, through his death and resurrection on the cross. Amen. Aua e le faaupuga a Paulo ia Filipi, e ui lava ina uiga tutusa o ia o le Atua, a, e le i manatu Iesu e uumau lena. Ae a? Fai mai, faamaualalo ifo o ia o le auauna. Lea fai mai le Tusi Paia o le pologa, e a le faaupusaga, faaupuga faapalagi, o le auauna. Lea fai mai Iesu na ou sau e auauna atu, aua le auauna mai nisi. Amen. Faamaualalo ifo ia ia te ia. O le mea lava lea na faasilisiliina ai lona suafa, na ia ia i lalo i ina. Sili suafa uma. Aisea? Ona o lona loto faamaualalo ma lona usitai i le Atua. Thank God. He is with us. He made himself like us. Amen. Na fai mai le amataga, He created man and woman in his image. E leai se isi ua vaai i le Atua. Amen. A o le ata lava lea o le Atua lea e alaala mai tatou. E i o lona ao, ona fofoga, lona ia, isu o le gutu, o lima, o vae. Feafioai o ia i ao o le lagi. Amen. Praise God. Not only that, manatu e tolu. Tusi o Roma e 8 fuaiupu e 31 O lenei, se a sa tatou upu i nei mea? Afai ua au ma i tatou le Atua, o ai se faasagatau mai ia i tatou? E le gata ua ia i tatou le Atua, ua faapei lava le Atua o tatou, ua liutino tagata mai. Amene. Tolu, a ua au foi i tatou ma le Atua. Amene. Ua au tatou ma le Atua. Manaia ia o le molimauga a Paulo ia Roma, a. Afai ua au tatou ma le Atua, a o le a mea ua fia au ai le Atua ma tatou? O Lona finagalo lea. Tagatagai lava i le Roma lena e 8 lea ou te i luga atu, na i ai faaupuga faapea. Sau mai le 28 lea lau faitaua. Aua o e na silafia e ia anamua, na ia tofia anamua foi, ia foliga i latou i lona alo, ia foliga ia te ia, ma ia avea o ia ma ulumatua o le auuso e toatele. Allah, beautiful. O e na tofia anamua e ia, o ai le auuso e toatele? O e ma e fanau o le Atua lea i le lalolagi, o le auuso ia Keriso. Amene. Manino lelei. Fai mai e foliga i lona alo, ia foliga ia te ia ina ia avea o ia ma ulumatua o le auuso e toatele, o e na tofia anamua e ia. Tofia anamua, o ai na tofia oe anamua? Le fai mai ia ia Efeso, tofia anamua o le i faavaeina le lalolagi. Amene. O e na tofia e ia anamua, na valaauina foi i latou e ia. E le gata ina tofia anamua, a o e le i fanau mai ma ou le i fanau mai, ae na valaauina a taua, ae le i oo mai le manava o ta tina. Amene. Na valaauina foi i latou e ia. O e ua valaauina e ia, ua tauamiotonuina foi i latou e ia. O e ua tauamiotonuina e ia, ua faamanuiaina foi i latou e ia. What a great honor and a privilege. Amen. He knew us way before creation of the world. He knew us. He called us way before time, our time. Amen. Ina ia, fai mai, tau amiotonuina. Justified, made perfect, made righteous, made peace with God. Amen. E le gata na tau amiotonuina e ia, fai mai e faamanuiaina foi i latou e ia. O le malie ia o lomiga palagi e fai mai, he, or all those he justified, he also glorified. E faamamaluina e le Atua, o le faa-Samoa sao lena. Amen. A o le faamanuia, yes, that's the whole package. Faamanuiaga e sau ai ma le faamamaluina o taua. Mamalu i lalo nei, e mamalu i le lagi pe a o atu. Amene. La e vaai mai le aualii la o le atalii faaleagaga o le Atua la e na fai mai, o ai le tagata ua e manatu ifo ai ma asiasi. Ah, Ae le iloa, e vaai maualuga le Atua ia te oe ma au. Amene. Haleluia. Sau ai loa lea o fesili e tolu tutua na i ina i lalo mai. Fai, 31 lea na faitau nei fai mai, afai ua au le Atua mai tatou, o ai se faasaga tau mai? 33 fai mai, o ai la, fesili muamua, o ai se na te molia le au filifilia a le Atua? O ai na te molia oe ma au leaga lea e au tatou ma le Atua? Leai se isi. Amene. Na o le Atua e mafai ona molia taua. A o se isi lava e oo ia Satani la e alu mumu faapea i le Atua, vai le alii lea, vai tamaitai lea. Amene. E le taitai mafai leaga e la ua au tatou ma le Atua. Amene. Fiafia le Atua i le faaolataga lea na fai e Keriso. Amene. Haleluia. Fesili e lua na i ai. O ai se na te faasalaina mai? Muamua, fai mai, o ai la se isi, afai e au oe ma au ma le Atua, o ai na te molia taua? Sau le fesili e lua, fai mai, o ai se na te faasalaina mai? Aleluia. Aisea? Fai mai, o Keriso o ia na maliu, a ua toe tu mai lava ia, o lo o i le itu taumatau foi o le Atua, o le a? O lo o fautua mo oe ma au. Amene. E leai ma se isi e faasalaina taua. Mausali le ta o se taulaga sili la ua i luma o le Atua, i le fale o le Atua, e faufautua mo oe ma au. Amene. I taimi ta te vaivai ai. Ma le fesili e tolu na i ai. O ai la se na te faate'eseina mai i tatou i le alofa o le Atua? Amene. E leai lava se isi. Lau mai le lisi na i lalo, faalogologo lelei lava. Mai o le puapuaga ea po o le atuatuvale? Leai. O le saua ea po o le oge? Leai. Po o le le lavalava po o le pagatia? E leai lava. Amene. E le mafai e na mea ona faate'eseina mai i tatou i le alofa o Keriso. Sau loa lea i le mea mulimuli a 38. 37 ma le 38 lea na ou fai atu ai nei, a ua tatou manumalo a'ia'i nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai ia te i tatou. Aua ua ou mautinoa, e oo lava, e le mafaia e le oti, e le mafaia e le ola, po o agelu, po o alii, po o e malolosi, o lo o talanoa i agaga leaga. Alii, a, o e malolosi, agelu, mea i nei ona po, o mea atalii, maualuga po o le loloto, e leai se tasi, po o se tasi mea na faia, e le mafai e ia mea ona faate'eseina mai tatou i le alofa o le Atua o lo o ia Keriso Iesu lo tatou Alii. Haleluia! Ave sau pati i le Atua, praise God. The season we praise and thank God not only He is with us, Emmanuel, amen. He has become like us, human being, because He loves us so much. Not only that, but He is for us. Says the book of Romans 8, if God is with us, who can be against us? Three big questions. Amen. Who can condemn us? Ia ma isi fesili i ai. Who can separate us from the love of Christ? Amen. Amen. E le toe i ai lava se mea e oo lava fai mai e oo lava i le oti, o le ola, agelu, alii, malolosi, o e agaga leaga, pōliuli, mea i nei ona po, mea atalii, maualuga pea loloto. E leai lava se mea e toe aveesea oe ma toe ave sau pati. Hallelujah! Thank God, praise Jesus for your coming to earth, oh God, speaks great volumes. Amen. Ia, ma le manatu mulimuli, e le gata. Hallelujah. God in us. Ua i totonu ia i tatou le Atua. Amen. He is with us. He is made like us, human being. He is for us, our protector, our provider, our God, but He is in us. Amen. Ioane 17 na e i ai le tatalo a Iesu. Latalata i le faaiuga e le o i ai na, na, na. Fai mai le faaupuga a Iesu, le Atua o lou manaoga lenei, ina ia i ai taua i totonu ia i latou, o ai? Ia tatou. Amene. faapei o oe i totonu ia te au, o au i totonu ia te oe, ia faapea foi latou. Hallelujah. God is in you. Mai mo le mo Korinito, 2 Korinito e 6. O outou, o tatou o le malumalu o le Atua. Ia, sei. Pe faapefea foi ona feagai le malumalu o le Atua ma tupua, auā o i tatou o le malumalu o le Atua soifua, pei ona fetalai mai o le Atua, ou te nofo i totonu ia te i latou, ou te savali foi i totonu ia te i latou, e fai au mo latou Atua, e fai foi latou mo ou tagata, o lea ia o mai ai outou nei totonu ia te i latou, ma ia outou vavae mai, ua fetalai mai ai le Alii, aua foi tou te papa'i atu i se mea leaga, ona ou talia ai lea o outou, e fai foi au mo outou tamā, e fai foi outou mo ou atalii ma ou afafine, ua fetalai mai ai le Alii e ona le malosi uma lava. Hallelujah. Amen. Wonderful, eh? Amen. Yeah. It's His will to live in us. Amen. It's His passion, it's His desire to live in His people. All those He selected, He chose. Ale e, e fai mai, oi se molia lau filifilia a le Atua, oi ma. E leai lava se isi, leai se mea. E oo i le oti ma le ola. Pe oti pe ola, ua i totonu ia i tāua Keriso, ua ia i totonu tatou iā Keriso. Amen. E faapea Paulo, o au ou te ola iā Keriso, Keriso o lo o ola ia te au. Faatalagata lena mea, a. The live in Christ and Christ live in us. Amene. O le manatu mulimuli lena, faafetai i le Atua, viia le Atua. O lele totonu ia te oe ma au, so o se mea ta te oo i ai, e le mafai ona tuua oe ma au e le Atua. Amene. E oo lava i le vaitau nei o aso fiafia, aso holiday, faamanatu le aso fanau o Keriso, faamanatu le Kerisimasi, nai manatu mulimuli lava. O mea ia e fa ai le pei o lona finagalo e manao e, it's a two way, faapea le Atua, o le mea lea ou te manao atu ai, ia outou faapena mai foi le outou manao ia te au. Amene. Fai mai le Atua, ou te i ai i ou tagata, e tatau foi la i ou tagata ona na i ai le mea ou te i ai au. Amene. O lea ua ou pei o le tagata, e tatau foi la le tagata na pei o au. Fai mai a le Atua, ia paia outou aua e paia au. Amene. Leaga lea ua ou alu atu au ke pei o outou, ina ia mafai ona fai le faaolataga, talepe le oti. Amene. Le fefefe ai le toatele. Haleluia. E le gata i lea, fai mai le Atua, o au mo outou, o outou mo au. Tatou ua fitafita tau o le Atua. Sisiina le fua manumalo o Keriso. Amene. Manumalo i a tofotofoga ma faaosoosoga. Manumalo i mai ma mea tiga. Manumalo i agaga leaga. Out. Kuli ese. Amene. E leai se agaga leaga e toe latalata ia te oe ma au. Leaga lea ua au le Atua ma tatou. It's a two way thing. Amene. Victory is ours. We are more than conquerors because our Jesus conquered death, conquered the world, conquered Satan and his demons. Amen. Even sickness and diseases. We conquered them all through Christ Jesus our Lord. Amen. Fai mai lea Iesu, lea ua ou afio i totonu ia te outou, tau foi lea ona outou nonofo i totonu ia te au. Amen. It's a two-way thing. A reason to celebrate and to rejoice in the season of the birthday of our Lord Jesus Christ. Amen. O le feau puupuu lena mo taua, e talitonu talosia, ia i ai sau mea se tasi e te alu ma oe. O lea e te alu ma le Atua, o lea tatou te o ma le Atua, tatou te malaga ma folau faatasi ma le Atua. E ui lava ua 2000 tausaga talu ai na tupu ai mea ia ma valoaga ia na sau ai Iesu, ae te faitau atu i ai, fai mai lava, e ola, e ola mai. Amene. E pei lava o le fakatupu ananafi, e le toe lalaga i luga o lou olioli i le Alii. Lalaga i luga o lou lototele ma lou faatuatua. Amene. Auauna pea, vivii pea, talitonu pea, tatalo pea. Amene. E ui ai lava atu e leai lava se mea. Haleluia. Ia e faafetai i le Atua. Thank God for Jesus. for the gift of salvation. Great salvation. Amene. Manaia ia le Eperu lava e 2 lea sa faitauina i le amataga, fai mai, aua ne i mama ia outou le faaolataga lea. Amene. Afai sa aumai le mau muamua o le Tulafono a le Atua, kele na le usitai, kele na fago, faafefea la ona mama ia outou, leaga o le Atua lea ua sau e aumai le feau o faaolataga. Amene. Tonu o le Eperu fai mai, a i ai se toe solomuli, pei ua toe faasatauroina e ia Iesu, aua le faia lea mea. Amene. A tatou savavali i luma ma le faatuatua, o lo o ia i tatou lo tatou Atua. Praise God. In the name of Jesus. God bless. Amen. Amen. Tatou tulai mai nei taeao. Hallelujah, Lord. What an amazing message. God is with us. Hallelujah, Jesus. Loa ia te i tatou le Atua. He became human like us. Malamalama le Atua i tatou vaivaiga. He understands our weaknesses. He is for us, He stands with us, and He lives inside us. A mea lea sii e ou lima faafetai i le Atua i lenei taeao. You should be very thankful to Him because He came for your sake, for all of us. Hallelujah, Jesus. Why don't you lift up your hands and deeply appreciate Him? Your victories this year, the fact that you have made it through, was all because the Lord Jesus came and did everything for us, blessed us, provided everything for us. A mea lea sii e ou lima i le Atua. Say thank you. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Thank you, Jesus. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Sii e ou lima. Faafetai atu ia te ia. Ua lana faafaaoni le We praise your name. He is with us. We lay our crowns. You have made it through this year because the Lord was with us. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. My church, you know, aumai le upu a le Atua i lenei taeao. O mafaufau i lona agalelei. Le iloa po o fea se mea o ta le iloa ai foi i lenei taimi. Pe se mea o ka ogaoga ai foi i lenei taimi. Ae ailoga foi ua ta oo ma lenei taimi o toe ola pea. But you know we made it this far Because the Lord came down. He is with us. He lives inside us. He stands for us. The fact that you are alive today was all because the Lord Jesus loves you that much. Can I ask you to lift up your hands to the Lord? And from the bottom of your heart, give him the biggest thanks. Give him the biggest praise that you can possibly can this morning. To appreciate the Lord. To thank him for all that he has done. You are worthy to be praised. All your victories was all because the Lord was with us. You have won your battles because the Lord lives inside you. Ua e manumalo, ona o ia na tu mo oe. O ia na tu mo oe. Oo mai le aso lenei o e ola pea. Ana o ia e afio i totonu ia te oe. Feau o lenei taeao. Be grateful to the Lord. Be thankful to Him for all that He has done. Thank God for sending Jesus Christ. Hallelujah, Jesus. Sing it again. I bless you, Lord. Oh, glorious God. Oh, glorious God. We praise your name. We lay our crowns as we worship and you. Worship you. Glorious God. Oh, glorious God. We praise your name. We lay our crowns as we and worship you. Glorious God. Oh, hallelujah, Father, sing it. Oh, be lifted above all, above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above all, above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our Sing it again. and worship. Oh, hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. We lay our crowns and worship you. We lay our crowns and worship you. Come on, people, give him a shout of praise. Father, we give you back all the glory and honor and praise. Ia te oe le viiga, ia te oe le faamanu, ia te oe le faaneetaga. Church, aua ne i e faavaivai lau vivii i le Atua. Lord reminded me this morning, He said, tell the church, worshiping me is not work. Should be done with joy. Every time we come to church, we do it with excitement. Hallelujah, Jesus. Come on, people, lift up your hands to the Lord. That's what I do every morning. I enjoy going into my prayer closet, lifting up my hands to the Lord, magnifying His name. The more you do that, the more victories come to you. The more you do that, the more successes will come to you. The more you do it, the more you will find at ease with everything. I bless you, Jesus. I give you back all the glory. Usu mai se pese e vivii i le Atua. Karamatako-shiandaramadarasana. Come on, church, lift up your hands. Let there be glory and honor and praises. Glory and honor to Jesus. Glory and honor. Glory and honor to thee. Let there be glory and honor. Let there be glory and honor and praises. Glory and honor to Jesus. Glory and honor. Glory and honor to thee. Sing it out in the Lord. Ua i ai le mamalu paia le viiga. Mamalu paia ia Iesu. Mamalu paia, mamalu paia, Iesu. Give him a shout of praise. May all the name, may your name be glorified. May all the names of God be glorified. Ave sau taulaga pati mo le agaga paia o le Atua. Thank you, dear Holy Spirit. We love you. We appreciate you. We give you all the glory and honor and praise. Faafetai agaga paia, faafetai mo le upu lenei taeao faamanuia i lau auauna ia Asafo Miliona ma le whanau. Faafetai le soifua sasaa mai ia te oe. Ia viia lava oe Tama. We thank you, Jesus, and bless you, Lord. And God's people will shout. Yeah.